txhua zaus na. Ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, tseem tus hlob tus yau na. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib ib lub pob zeb uas nws muaj dej yom, yog ib qho txawv kawg kiag, rau qhov sawv daws yeej tsis tau kheev pom dua los na, nyob rau sab Moos Oob na. Tam sim no kuv tuaj txog lawm, coj nej mus saib kiag nyob tim lub pob zeb no na. Lub pob zeb no ces yeej tsis paub hais tias hauv lub taw zeb no hauv nws cog tob npaum li cas yom, tiam sis yog ib lub pob zeb me me li no xwb, tab sis tuaj yeem muaj dej nyob thawm niaj thawm xyoo na. Thaum lub caij ntuj qhua los nws yeej muaj dej yom. Sawv daws tuaj ua liaj ua teb nyob rau lub cov roob no na. Lub roob no rau cov pob kws tom no na, ces lawv yeej a xais lub qhov dej no coj los haus xwb yom. Ces tas lawm ib hmos tag kis xwb dej rov qab puv txij li qub yom. Lub qhov dej no nws yeej tsis xav maj phwj tau los tawm ntawm lub ncauj qho lawm thiab na. Nws yeej nyob puv txij qhab maim ntawm tas li xwb. Ces nyob li thaum npaum li xav lawv ua txoj kev no nyob rau ob xyoos dhau los no, ces lawv yeej muaj phem yuav muab lub pob zeb no tshem thiab yom, tab sis mas cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub teb chaws Moos Oob ntawd lawv kuj hais tias kom tsis txhob tshem, vim tias lub pob zeb no nws muaj dej thawm niaj thawm xyoo, tsis muaj qhov dej txhawv li tab sis mas yeej muaj dej thawm niaj thawm xyoo xwb. Ces lawv thiaj li tsis muab lub pob zeb no dawj na, lawv thiaj ua chaw rau sawv daws teev hawm kuj txhov paj li no yom. Lub pas dej no ces yeej ntshiab si li no xwb na, tab sis mas caij ntuj nag ces nws tuaj ntxhuab me ntsis no lawm yom. Ntawm lub qhov no yeej tshab plaws no rau sab tod na, tshab plaws no rau sab tod yom, tab sis dej yeej tsis phwj tod, dej kuj ho yeej tsis phwj ntawm lub ncauj qho no thiab na. Ces lub pas dej no mas tsis paub tias yog dej txhawv dej li cas yom, rau qhov ntsia yog lub pas dej zoo li taw zeb nws teev ntawd xwb. Tiam sis mas twb yeej muaj dej ntshiab si li sawv daws tau pom no na. Qhov no ces thaij kiag rau hauv na, tso kiag rau nej saib. Dej yeej ntshiab si li no na. Ntshiab si li no xwb, cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tuaj ua liaj ua teb no ces lawv yeej tsis muaj dej haus, yeej a xais lub qhov dej no xwb. Yog ib lub pob zeb tsis loj ne, lub pob zeb no tsuas yog pab mas li ntawm, ntev pab mas ntawm 3 mev ho nrad 1 mev tawm xwb na. Tab sis muaj lub qhov zoo li no teev dej thawm niaj thawm xyoo li no yom. Leej twg los yeej tsis nkag siab li, yog hais tias muaj qhov dej txhawv lawm no mas yuav tsum phwj ntawm lub ncauj qho no, tab sis ho kuj tsis phwj thiab. Muab daus tas lawm ib hmos tag kis dej ho yeej rov qab puv li qub no na. Ces hnub no kuv thiaj li nrhiav lub sij hawm coj tuaj muab yees rau sawv daws tau saib yom, hais tias yog ib qho txawv kawg kiag. Yog leej twg tau dhau kev los mus ntawm txoj kev no yom, ncauj kev no pais rau sab Moos Oob yom, tom qub qab no yog pais rau sab Thaj Vias na, nyob rau tim cov pob tsuas no. Yog leej twg dhau kev los mus ntawm no no ho los vej saib yom, hais tias nws kuj yog muaj qhov ncig na, qhov no yog tsis yog dag yom, qhov no yog hais tiag tiag na. Mam li coj nej mus nyob sab pem tso saib na. Qhov no yog nyob sab pem no tso tuaj mus na, tso tuaj mus yog zoo li no xwb. Yog lub taw dej dog dig li no xwb na, tab sis yeej muaj dej thawm niaj thawm xyoo na, tshab plaws li no rau sab nram kev xwb na. Sab saud nws kuj npog zoo thiab yom, ces kuj tsis tshua paug thiab ces sawv daws thiaj li cia lub qhov dej coj los haus tas li xwb. Lub qhov dej no pab mas li ntawm, ntim tau pab mas li ntawm rau xya caum li xwb na. Kuj ntim tsis laib ntau thiab yom. Tiam sis yog cov neeg tuaj ua liaj teb ntawm no xwb ces yeej haus tsis tas li na. Lub pob zeb ces kuj yog luaj li no xwb yom, kuj tsis loj pes tsawg thiab. Tiam sis tsis paub hais tias nws cog tob los cog ntiav los keev xeeb los yog nws txawb saum no yom, cas ho muaj dej tau yom. Qhov ntawm no kuj tseem tsis tau muaj leej twg paub txog na. Ces tau muab yees li no rau nej sawv daws tau saib hais tias nws muaj qhov ncig yom. Kev no rau sab nrad ces yog mus rau sab Thaj Vias lawm na. Qhov no rau sab tim tus ncej fais no mus rau sab tid yog sab tim Suav ua qhov nyiaj los yog qhov kub yam sawv daws yeej kheev paub yam. Ces lub pob zeb nyob kiag rau ntug kev sab qaum kev no na. Leej twg muaj caij muaj nyoog no los dhau kev qhov no no ho los vej saib yam. Pais rau qhov no rau tod ces yog mus rau sab Mos Oo lawm na, tis zos Mos Oo nyob sab tid xwb. Li ntawd xwb na, tuaj yees li no rau nej tau saib xwb. Hais tias leej twg tau tuaj no ces ho los vej saib lub pob zeb no yom, kuj yog ib qho txawv kawg kiag sawv daws kuj yeej twm tsis tau li na.